pasti panakuik. Takuik, lomah tensi, lomah darah, apo ka dibuek? Deh, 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 apo, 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 ah, ulun, urang pandingin mati anyuik, urang panggamang mati jatuah, kato urang ke. Panakuik. Buya Hamka mangecek, putuih tali olang-olang, cabiak ka oteh tontang bingkai, iduik jan mangapalang, kok tak kayo, ah, barani pakai. Iyo barani suruah urang tuo kito. Mako ujuang katuba salawat ambo, bialah mati bakuah darah daripado iduik ino tarjajah. Mati lah nyo cubo dek urang. Nyo cubo dek kawan tu, ah, jadi pahlawan akhirnyo. Awak tu nan basiragu, apo ajo dah. Lomah tensi. Islam bukan panakuik. Ompek sahabat Nabi lah. Jan diarok ka sampai ka Nabi Muhammad kito lalui jonjang nan ompek tu, ah. Ali lambang codiak, Usman lambang kayo, Umar lambang bagak barani, Abu Bakar lambang bijaksana. Dapek dek kito nan ompek, ah, baru dapek Nabi Muhammad. Awak jan langsuang ka Nabi Muhammad lu, ka basuo lah awak. Apo tando bagak Umar, barani Umar? Umar ko limo kali sahari sabalun Islam inyo, limo kali sahari mabuak. Preman Umar, awak-awak namo preman di siko kini alun lai. Umar limo kali tenggennyo sahari. Tiok hari limo kali. Pagi, basuah tangannyo lah jo tuak tu. Ha, minum dulu. Ha, lah taliang-taliang. Tangah hari, lah taliang lo. Asar, lah taliang lo. Magarib, taliang lo. Malamnyo lah taliang lo. Tenggen toruih ajo. Baitu Umar mabuak, eh. Bilo Umar bonti mabuak, lah turun parentah sumbayang nan limo wakatu, ajo itu bisa batuka Umar. Kalau lah mabuak Umar nyo naiak ka ateh bukik Jabal Kubis, bola di balakang istana rajo di kota Mokah, nyo naiak ka ateh tu, nyo tanyo salero urang di kota Mokah tu, "Mano nan kosek-kosek daun piung-piung, ado ndak?" Bagak eh Umar, alun Islam deh. Jadi bagak yo paralu asyiddah, tegas. Urang mukmin tu tegas. Ndak ado nan abu-abu, ndak ado doh. Tibo nan merah iyo juo, tibo nan ijo iyo juo, tibo api iyo juo, tibo aia iyo juo. Ah, tu di mano latak awak? Sagalo iyo, pokoknyo ka dapek juo, apolagi musim caleg, musim kandidat ko kini ah. Bapak hantu-hantu calon nan limo ko ah, bupati ko ah. Kan ado baitu tu, pakang-pakang politik ko tumbuah ko. Tibo nyo nomor satu, nyo lah iyo lo. Tibo nomor duo, awak mandukung, awak mandukung, mandukung. Ko tanyo ka tim, ndak ado yo ko.